Qhab nab es viv ncaus thiab qhab nab nus muag na. Tus no yog niam tais mas yog peb tus es viv ncaus na. Peb tus niam laus hlob hlob peb tshaj plaws na. Yawg, koj mus xa koj tus niam hluas zoo siab los chim siab na? Tig me ntsis tuaj tom no. Ntsis ntuj teb ntseg moo to ne ua cas no. Ntuj teb ntseg moo to xwb pab no. Ob tug pem no yog dab ntxawg thiab dab pov thiab kuv tus tub no nyab pov no nyab ntxawg na. Peb mus thiab nyab ntsuab kos tus pov tom kawg nkaus ntawm no. Pab no yog pab tuaj xa es dawb niam na. Pab tuaj xa dawb niam na, pab no na. Dab laug thiab tis nyab thiab kuv tus dab laug yau dab laug hlob, tis nyab kuv tus niam laus. Tuaj xa kuv tus niam laus pab Meskas tiag li lawm zaum no na. Ob tug no, tus mus Meskas yog koj kiag no ne. Tsam no ces tus me ntxhais no nws niam hlob mus Meskas ces tseg ob cov me nyuam ntsuag cia na. Tseg nws cov thiab tseg nws tus kwv cov teb cov ua ntsuag cia ib yam nkaus na. Puas tu siab thiab los zoo siab? Zoo siab xwb los? Es kom koj niam mus koj niam mam nrhiav vauv ua tos neb yom. Pab neeg me nyuam na. Pab no yog kuv pab neeg es peb tuaj mus xa peb niam tais na. Pab neeg na. Hnub no yog ib hnub zoo tshaj plaws yog muaj hmoo na. Qhov muag o tas li lawm, peb tej viv ncaus sib ncaim. Tais Maiv txhob ua quaj. Peb cov tuaj xa na, tam sim no ces txog sij hawm lawm na. Txog sij hawm lawm ces yuav pais tiag tiag li lawm na, ib ntsis txog saud ces pais lauj. Mus tiag li na, niam tais pais tiag li na, tam sim no niam tais cov me nyuam tag nrho cov los ntawm no na. Tais Mab pais ces, niam Meskas. Pais koj na, tsam kuv tsis pom koj thiab. Pais lawm na, dawb niam pais tiag tiag li lawm na. Koj cov ntxhais cov vauv hlub koj los tos koj mus lawm ces koj tsis mus dawb niam. Pais lawm no, es quaj quaj na, ib tug los hais zuj zus na, ib tug los hais zuj zus es thiaj li tsis coob coob na, ua ib pawg na. Koj niam, sib ntsib dua, mus zoo koj na. Yuav pais tiag li na, peb los nyob nyob ua ke los no. Peb cov viv ncaus coob tshaj plaws, pab no yog cov viv ncaus nkaus xwb na. Sib ntsib os. Yog nco ntsoov tias tshuav ib co neeg txom txom nyem li peb no. Cia saib peb cov me nyuam puas hlub peb, puas tos peb. Koj lawv qab na thaub. Yog me nyuam hlub peb tau los peb mam tuaj nrog nej tuaj. Pais pais los. Sib ntsib zaum no ces tsis yog tsawg na. Zaum no yog zaum sib ncaim deb tshaj plaws li, yuav mus deb deb na. Nkag qhov no tod yog peb tsis pom los. Sib ntsib li no xwb, tas li no ces nkag no tod ces peb tsis sib pom lawm na. Sib pom lub xov tooj lawm xwb na, txij hnub no mus na. Peb pab no na, nyias quaj quaj nyias rov qab mus tsev na. Tais thiab tais Iab thiab tais Maiv peb tuaj coob ntawm no, quaj los nyias quaj quaj nyias rov qab pais tsev nyias lawm xwb os. Tais Mab pais lawm ces peb pab no peb nqis rov qab mus tsev na. Pab no yog pab tuaj xa na. Xa pais txog ntawm tshav nyob hoom xwb ces mus tsis tau ntxiv na, ces peb rov qab mus tsev na. Peb yuav coob kawg li na.